six girls. We are so lucky this year. We got all those young ladies and young gentlemen that joining us and doing this. Wuov deix aqv. Mv zuqc naaiv mbuo zuov jienv bun ninh gorngv nzung saah, liuz mbuo cingx baaix saah. diex oc. Loz dingc nyanc aac, yiem zuqc zaux lorqc. Laengz zingh meih mbuo zuqc jiex siang-hnyangx. Yiem norm siang-hnyangx se mbuo nqa'haav hiuv duqv mbuo dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh. Mbuo jiex loz-hnyangx mbuo zorqv loz-lui jaiv guangc mingh zuqc jienv siang-lui, dauh dauh njang-laangc, dauh dauh njien-youh, dauh dauh doqc sou fu'jueiv, dauh dauh guai, dauh dauh nzueic. Hnyangx ndau yaac mbuo gorngv zorc zinh zorc nyaanh baeqv diuc hingh waac, mbuo daaih norm hnyangx nyei mienh yaac lomh nzoih baengh orn. Yiem norm hnyangx dauh dauh siang-hnyangx, dauh dauh siang duqv siang-lui jiex, jiex ninh siang-hnyangx haaix dauh yaac bun mbuo njang-laangc baengh orn. Ok, ziqc zuiz oc. Ok, naaiv mingh wuov mbuo zuqc nduov yietc zungv maiv zeiz maiv naanc zipv siang-hnyangx aqv, bun ninh dauh dauh njien-youh njien-heiv, baengh orn taux daauh lorqc. Yietc zungv nduov nyei mbuo maaih siang-fim ziux siang-topv yiem mbuo. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix yaac tov wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei loz-hnyangx maaih zeiz maiv naanc yaac daaih nduov jiex mi'aqv, liuz bieqc siang-hnyangx bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo sienx ong-taaix deix se daaih bun mbuo ong-taaix yaac ziux goux mbuo, diuc bun ninh haih waac orqc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix hnangv yie nor, yie Tin-Hungh yie sienx nyei orqc, Tin-Hungh yaac kuv youc mbuo oc. Mbuo bieqc siang-hnyangx maaih dauh maaih fing maaih souv. Sticky rice and sausage, pork sausage. And then we also have beef larb is cooked and pork. And then they have papaya salad, and they have stir-fried pork or beef. So all the costs will be help out the community event. So really, really appreciate your Seix mborqv nduov nyei caux-zeiv gaav caux-zeiv liuz deix fu'jueiv yie hiuv duqv ninh mbuo mbuox nzengc orqc. Wuov deix aqv. Wuov serve aqv. Okay, the beer is serving right now, but you have to show your ID to the security guard that you are over 21. Okay? So no ID, no beer.